Кем мин поларбын улуғ ӧс парзам? Нименең мин айғазарбын школа соонаң? Тус читсе, ол сурығлар полған на ӱгренҷінің алнында турыбысчалар. Че хынған профессияны таллап аларға ой нимес. Пу киректе пӧзік паза ортымах профессиональнай ӱгредіг учреждениелері олғаннарға хабас пирчелер. Іди пу наада Асхыстағы 18-ҷі училищеде кибірліг профессиялар фестивалі иртті. Анда тиксі аймахтаң тоғыс класстағы 100 ӱгренҷі араласхан. Мин хынчам пинең кӧр поларға специалисттерді, профессия хайдағ парлар анда. Профессияларның и, ниме, трактористтің профессиязын кӧр поларға. Оол-хыстар пис ӧмее чарылып, училищенің чуртазынаң танысханнар. Пір кабинетте ӱгретчілер фестиваль араласчыларына садығ киренеңер чоохтааннар. Мындох олғаннар сыныхтағы касса машиназынаң хайди орта тоғынарға піліп алғаннар. Ӱгретчі Игорь Чебодаев паза аның иң артых ікі ӱгренҷізі оол-хыстарға электромонтажниктер тоғызын чарыт пиргеннер. Республиканың аймахтарындағы училищелер аразында пу кирекке Асхыста ла тимнепчелер. Килчеткен наа ӱгредіг чылында пу профессияҷа пазох наа ӧме тӧстелер. Хайди таныхтапча Игорь Олегович, чарытхынаң палғалыстығ тоғыс полған на кізее киліспинче. Физически развитый палаларға, ну, кізі кирек полар, потому что физический тоғыс и ниме, сағызының саринаң тоже ниме, глупый кізі, анда тоғысты тоғын полбас, анда ниме, ну, интеллектуальный способностьтер кирек охтыр анда обязательно. И ниме, дисциплина хоостыра, анда ниме, анда кізі арах ічеткен кізілер, наркотиктең айғасчатхан кізілер, анда тоғысты тоғын полбастар, и ниме, ӱгрен полбастар уже. Асхыстағы училищеде пӱдірігнің аймах профессияларына тимнепчелер. Ол санда таснаң пӱдірҷең, бетон урҷаң устарға. Іди тоғыс класстағы ӱгренҷілер пос холынаң кірпі салғаннар. Оларға пу киректе училищенің ӱгренҷізі Сергей Боргояков хабасхан. Пастағы курстың ӱгренҷізі республикада профессиональнай училищелер аразында ирткен марығда артыхтарның санында пол парған. Каменщик. Ну, востребованная профессия. Прай чирде кирек. Сыннығ профессия. Анда позың хайди хынчазың пӱдіріп аларға можешь. Можно ниме, ӱгреніп аларға, ну, высшее образование алып аларға. Образование, ну, ӱгренерге высшее, а строительный тип те позың пӱдірерге можешь. Фестивальның иң хынығ чардығы ас-тамах пызырҷаң орында ирткен. Мында оол-хыстар бутербродтың аймах кӧрімін паза аны хайди тимнирін кӧріп алғаннар. Фестиваль араласчылары кӧп нимес тус аразына аймах профессияларнаң сала тирең танысханнар. Арса пу кӱн оларның аразында пірезінің Асхыстағы училищезер кірер кӧңні пол килген. Анзын килчеткен ӱгредіг чылы кӧзіт пирер.